grupy łączą się, raz jeden chcecie na szybie głowami. Wśród ojca i chwilę siebie zaprezentować pierwszą manewrę. Coming back, just up our heads, and 3 times, gently,
tytułowa solista kapitanu Filippo Barbero. Oklaski proszę państwa! Brawa! Kapitanu Filippo Barbero! Salutiamo ancora con un grande applauso il solista delle Frecce di Oklaski proszę państwa. Ancora una volta per le fotografie. sterowno-skrzydłego samolotu szkolenionego całkowicie włoskiego ortopeda. To wtedy proszę spojrzeć
się na milion, a istnieje duża szansa, że Państwo zobaczycie siebie, będziecie... Co to mówisz, że plandeki rozkładali? Żadnego wątpliwości, że tak jest. A obecnie przed Państwem kołuje samolot Rafale. Sprawy sił powietrznych. Bardzo ciekawe malowanie, bardzo charakterystyczne malowanie. Zielonym tyksem na ogonie. No może z tego będą robić. Proszę bardzo, nad Państwem przysoką superowana wina. Machamy? To zawsze prawdziwe święto lotnictwa. Takie dzieła. Tutaj
co mówiłem przy okazji lądowania samolotu MiG-21. Zwróćcie Państwo uwagę, jaka jest różnica w prędkości pomiędzy liniem. One pełnią różną rolę, nie tylko stanowią jako element steru wysokości, gdyż pomagają przy różnego rodzaju manewrach. Samolot wyposażony jest tak zwane flanolotki, czyli elementy, które na skrzydłach powodują przechylenie. Ale dobrze, w tej chwili prezentowany jest lot. Lot, jak obserwujemy, sprawia, zastanawia się nad tym, takiego jest przyczepienie pilota z przodu, to co tam wystaje taki element lekko zagięty. Jest to no i powiedzmy jeszcze przed tej okazji, że pilot różnicę zada prowadził powietrze przed podstawami ale precyzyjnie to nie jest niełatwe. Jest sprawa. Jest to wersja polska tego samolotu, przystosowana na rozwój. Się tam ma prędkość lądowania, czyli jest jego prędkość powoduje, że samolot są wspomagane spadochronem lądujący, że hamulcek wystarczający ma prędkość maksymalną 362 km na godzinę, które ma jest lajką.
Zobaczcie jakie świece teraz. Drodzy Państwo, w tej chwili do startu przygotowuje się tylko przed Państwem Eurofighter z Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Eurofighter title display. First of all, thank you for your kind invitation. We are very honored to be here again.